Bonjour à tous. Cette croisière continue. Croisière poétique, bien sûr, et notre escale aujourd'hui, ce sera l'Irlande. L'Irlande, c'est un pays magique, un pays fabuleux. C'est un pays où les paysages sont sauvages, sont mystérieux. On y croise souvent des moutons à tête noire, endormis, sur le bord de la route ou même au milieu de la route. Mais ça ne choque pas les Irlandais qui sont flegmatiques, pragmatiques, calme, sauf le soir, dans les pubs, où il se défoule à coups de bière, de whisky et de musique, évidemment, la musique irlandaise que tout le monde connaît. L'Irlande, c'est aussi le pays de William Butler Yeats, un grand poète qui a été un des premiers sénateurs de l'Irlande libre, et on retrouve dans ses poèmes ce goût de la liberté, ce goût d'aimer. Le poème d'aujourd'hui s'appelle Les oiseaux blancs. Je voudrais que nous soyons, mon amour, des oiseaux blancs sur l'écume de la mer. Nous nous lassons de la flamme du météore avant qu'elle ne s'éteigne ou ne s'enfuit. Et la flamme de l'étoile bleue du crépuscule, en suspens au bord du ciel, a éveillé dans notre cœur, mon amour, une mélancolie qui ne peut pas mourir. La tristesse émane du lys et de la rose, les rêveurs de la rosée. Ah, ne rêve pas d'eux, mon amour, ni de la flamme errante du météore, ni de la flamme de l'étoile bleue qui demeure en suspens quand tombe la rosée. Car je voudrais que nous soyons, toi et moi, changés en oiseaux blancs sur l'écume vagabonde. Je suis hanté par ces îles sans nombre et par les rivages de Danann, où nous serions oubliés du temps, épargnés par la douleur, éloignés de la rose et du lys et du tourment des flammes. Si nous étions des oiseaux blancs, mon amour, emportés sur l'écume de la mer.